Ni Sengkat iti syudad ti Ilagan, Isabela, ti Agrarian Reform Beneficiaries Summit 2026. No sa dino na ipayan iti nagduduma at tulong kan titulo, manipod iti Department of Agrarian Reform dagiti benepisaryo. No anya daytoy amon iti report ni Dayan Monica Tukay. Indaulwan ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, ti ARB Summit 2026. Lakas ng arbo, tagumpay ng agraryo, iti Ilagan, Isabela, iti Kalman. Nagdudumang aktibidad iti naisayangkat iti nasao a summit. Kasi ti panang turnover ti 16.3 million pesos agatad ti FMR, equipment ken machinery, ana kay latang nga aramatan ti 30 ket maysa nga Agrarian Reform Beneficiary Organization. Karaman iti daytoy dagiti traktor ken trailer nga manamnama apapigsaan ti produktibidad ti agrikultura. Pasayaatan ti operasyon ti talon ken papigsaan ti pagbiagan dagiti ARBS iti Cagayan Valley Region. Nang ipaimat iti panagyaman ni Mayor Jose Marie Diaz, iti pangisayangkat iti nasao a summit iti syudad ang makatulong iti amin nga arbos iti rehiyon. Land has great potential, but it must be supported by the right interventions and adequate investments, proper infrastructure, and above all, it requires collective action from the community so that potential can be transformed into real opportunities. Nabigbig pa'y dagiti most outstanding agrarian reform beneficiaries, most progressive agrarian reform beneficiary organizations, ken outstanding agrarian reform communities, gapo kadagiti kontribusyon da iti panagduruas ti agrikultura ken rural empowerment. Higit sa lahat, ang tungkulin po nito na upang matawag nating matagumpay ang programa, ang mga suportang inaalalay at binibigay sa ating po mga agrarian reform beneficiaries. Tagnumar iti nasaong aktibidad ti agrup sa nga 10 ket 3,000 nga ARBS, babaan iti nagduduma nga impaay at tulong ti nasao nga ahensya. 11,600 naman nalon ti agnumar iti naipaima a farm to market roads, farm machinery ken equipment, ken farm inputs nga agatad iti nasurok 228 million pesos. Dumanon iti 1,674 aman nalon ti borado ti utang da kadagiti talon da. Iti sidong mat ti New Agrarian Emancipation Act. Naipaima pa'y kadakwada ti 2,260 as certificates of condonation with release of mortgage para itinasurok 128.5 million pesos a balor ti utang da. Nayosawat pa'y ti tiyendar ti Mannalon. No sa dino nailako dagiti produkto dagiti nabukal nga organisasyon, manipod iti na duma-duma a probinsya a makatulong a may pakaamu ti tunggal produkto da, ken makaitad ti kanayunan a pamasterkan para kadakwada. Nakipagreknamat ni DAR Secretary Conrado Estrella III ken naipaay para kadagiti ARBS. Maparparigat, agbanbannog, tapnolaeng mapakantayo, iti intiro nga Pilipinas, da kayo amin, nga padak nga Mannalon, ti Region 2, mabuhay kayo amin. Handa kayo nga baybayan. Agdire-diretso datoy, ikanda kayo tinaan-anay nga tulong, tano makabangon, agparangay tibiyag amin dagiti agrarian reform beneficiaries. Naadaan pa iti libre a legal assistance iti sidong ti abogado ti Mannalon kadagiti beneficiaryo bayad ti aktibidad. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.